Tsy haiko akory ataoko fa zaho misalasala. Koa tsy afosako eto zaho hivadika adala. Iaretako manokana tsy ho ampipalapala, tsy digniny jolahy fa mila makivala. Satria zaho aminao nifotroka ho azy fa tsy avoabalabala. Maty tsy amikibe na basy tsy ambala. Satria zaho fatara fotony anao tsara. Nefa zaho mavozo tsy matoky tegna. Tany fiaviagna karaha misy elagnelagna, karaha nivadika amin'ny zakany fankiagna. Nefa tampotampoko teo zaho karaha variagna. Tagnaty tratrako regny nisy raha nibiagna. Fa zaho mavozo malotoloto tsy manambolamena. Mikasokasoko fio tsy afaka magnena. Matifitify-pôsy tsy manakariagna. Zaho agny fitaratra tsy maharo kiagna. Fa fanagnako tokana azoko amiagna. Foko feno fitiavagna ninao zaraiky fa tsy hitambaragna. Fehiny gifigny tsy efa mahagna. Satria zaho fatara fotony anao tsara. Kanefa tsy sahako zaho megnamenatra. Vavako tsy tafivolagna karaha mavesatra. Fa tsao jeriko itiligny aniria elatra. Sitrany fo zaho hiady tsy endriky agnetraka. Satria zaho tegna tia. Harehako anao nandeha agnaia. Na mandroaka na mikaikia via. Zaho tsy maintsy agnaradia. Rangatahako fogno zaho koa mivolagna anao mamalia. Ho dady lovy fitiavako anao ataoko sonia. Fa zaho fa sitry foko fa nirehitry. Goby lava nata tsy misesitry. Miala tsy afaka karaha bala rikitry. Fa niava-makoa voadito pinesy. Zegny naviako niany tapakevitry. Satria fa resy tafiditra amin'ny lalagny. Tapakevitry niany agnambarany marigny andresy amin'ny kamigny. Fa zaho tegna sitry. Fa anao koa tsy agneky zaho hitseky. Antamy fiagnamboay zaho hiseky. Sitrany agnaty lavaka lalagny tsy talagnilahiny zaho hivarigny. Agnaty naonany motro zaho hitsofotro. Toy zay mifody sarotro tsy mahalany anigny. Jeriko tsoa iagniny. Satria anao tiako zegny ny tegna marigny. Sitrany zaho maty tindriany tany. Toy zay antena mbala tia nefa ngiany.